Kemudian kita di minggu yang telah lalu yaitu masalah membatalkan puasa. Adapun di antara yang membatalkan puasa adalah menyanghaja muntah dengan sengaja. Kayak apa ya orang muntah dengan sengaja? Bahas muntah dengan sengaja dulu. Bila ada orang yang muntah dengan sengaja, jika inya tahu akan haramnya, artinya batal apabila inya tahu bahwasanya muntah itu haram. Adalah kada tahunya. Kada tahu, berulang-ulang sudah mempadahkan kada tahunya itu dengan sebab inya kada belajar. Kenapa jadi kada belajar? Karena jauh dari ulama, tinggal di hutan tadi. Namun kada tahunya karena inya nang kada tulak ke pengajian itu tetap juga berdosa, tetap juga batal. Ini kada tahu karena hanya masuk Islam, karena jauh dari ulama. Wah ini jauh dari ulama, internet ada, aja melihat. Cuma di hutan kada ada juga sinyal. Nah, jadi lalu kada tahu halal haramnya nih, cumanya masuk tidak Islam lama. Dan lagi jika yakin ia akan tiada kembali meskipun yakin bahwasanya muntahnya tadi kada tabulik lagi. Ini muntah dalam parut kan kena ada sebagian yang tabulik, kan itu nang membatalkan ya. Walaupun inya yakin kada ada tabulik, ini sudah habis keluar semuaan, maka itu tetap juga batal puasanya. Nah, adapun jika muntah itu dengan lupanya, ada ingat bahwa lagi puasa, atau dengan terpaksanya digagahi orang, artinya dipaksa orang untuk muntah akan dia nih, atau dengan sebab jahilnya ya tadi nang jauh tadi daripada ulama, atau lagi kada tahu bahwa haramnya karena ujur dengan sebab baru masuk Islam, atau jadi ia jauh daripada ulama, maka tiadalah batal puasanya. Maka kada batal itu puasanya, muntah itu tadi. Dan demikian lagi tiada batal puasa jika ghalabah, artinya hendak benar atasnya untuk muntah tadi. Kayak kita di taksi, membuat di motor itu, kada kalau ditatahan nih, terserah apa mau ula parut muntah, maka itu kada membatalkan dengan puasa. Nang batalin tadi dengan sengaja, kayak apa diantaranya dengan sengaja, ada masuk lalat, nyamuk ke dalam untung kita rahatan bepandir nih atau rahatan benganga dimasuki oleh lalat. Nah, lalu kita mengeluarkan kalau lawan lalat itu tadi, nah maka itu masuk daripada muntah dengan sengaja. Di antaranya muntah dengan sengaja itu hukumnya. Ini maksud muntah ini mengeluarkan sesuatu yang ada di parut, walaupun kada berupa bubur. Pengrajin yang kita muntahkan bubur nih. Kalau yang umpamanya nang keluar nih, baik itu karas nang keluarnya ataupun lamah, pokoknya sesuatu nang keluar dari dalam parut lalu kita keluarkan, maka itu muntah namanya. Nah, bahwasanya Nabi pun mengucapkan ujian Nabi kita kurang lebih artinya barang siapa nang mengalahkan atasnya oleh muntah, maka tiadalah wajib atasnya mengqada, dan barang siapa yang menghaja muntah maka hendaklah mengqada dengan puasanya. Artinya bilanya kada sengaja ada batal, bilanya sengaja batal puasanya. Sampai situ sudah kisah muntah dari amdah. Kemudian lagi kata Syekh Ibnu Hajar di dalam kitab Tuhfah, daripada jumlah menyanghaja muntah nih, seperti apa? Seperti mengeluarkan binatang daripada perutnya. Nah iya itu tadi yang tetagok tadi binatang, lalu dikeluarkan, maka itu termasuk daripada menyanghaja muntah juga. Lain halnya dengan orang nang memasukkan kapas ke dalam kemaluannya, umpama nih bebinian memakai pembalut, malam pakai pembalut, nah lalu napa? Lalu termasuk melewati batas nang memasukkan ke dalam mau enggak, batal nih puasa. Nah, lalu mengeluarkan itu tadi apakah termasuk hukum muntah? Nah, maka di sini ada. Artinya ada batal. Lain dengan hukum mengeluarkan binatang tadi.
Kalau yang pembalut itu kada batal. Dan demikian lagi kada batal juga puasa. Puasa kada batal atas kau nang muktamad. Di nang muktamad ini nang dibanyak diumpati orang. Artinya ada tuh nang memadahkan kada batal. Artinya nang banyak dipingkuti orang, nang banyak diasi orang nih. Nang memadahkan nang kada diasi orang tuh ulama juga. Ada nang ulama nang kaleng-kaleng ulama nang menguasai ilmu alat, ilmu mantik, ilmu balaghah, menguasai ilmu macam-macam nang memfatwakan itu, tapi kada dipingkuti orang. Ada ulama lain nang memadahkan batal, nang banyak dipingkuti orang, diumpati orang. Artinya kada batal puasa atas kauna muktamad jika dikeluarkannya dahak daripada otaknya atau daripada perutnya lalu diludahkannya. Paham lah kan? Pasti paham nenek. Mengeluarkan dahak. Kita mengeluarkan dahak kita nih. Itu menurut kau nang muktamad. Artinya ada tuh mazhab lain nang memadahkan batal mengeluarkan dahaknya. Kan kita berdahak. Lalu kita mengeluarkan baik itu dengan cara batuk atau berdehem kah? Jadi kita ya kan mengeluarkan dari dalam otaknya keluar lalu kita ludahkan itu. Nah, maka itu kadang membatalkan dengan puasa kita. Dan demikian lagi tiada batal puasa dengan tiada berhilap. Artinya sepakat ulama sudah jika dikeluarkan dahak daripada otaknya ataupun parutnya dengan sendirinya atau inya keluar sorangan. Keluar sorangan ini rajin apa batuk ya Allah kita batuk kadang-kadang ditahan-tahan itu. Nah, lalu inya keluar sorangan dahak itu maka itu ada batal nih dengan sebab batuk ataupun lainnya. Maka lalu diludahkan akan dia lalu diludahkannya dahaknya itu tadi maka itu ada batal. Lalu seandainya nih batuk lalu keluar dahak itu tadi sampai sudah ke dalam muntung kita lalu ditagoknya dahak itu tadi imbah nang gohok batuk tak keluar dahak di dalam muntung sealinya apa timbul ditagok makanya puasa nih ditelan pulang dahak itu tadi. Nah, maka batallah puasanya dengan tiada khilaf lagi. Nanti sepakat juga ulama bahwasanya itu batal puasanya. Kita sampai mana batas keluarnya nang kada boleh lagi ditagok tadi sampai tenggorokan nang tempat keluarnya huruf kha. Tempat keluar huruf ha. Huruf ha puang, huruf nang kada betitik. Ha. Alhamdulillah. Berarti di sini lah. Ha. Coba kita melihat rajin di Quran ada gambar Allah. Gambar ilat, gambar tenggorokan ada di situ. Mim di muntung. Huruf lidah ada, begitu huruf tenggorokan ada, huruf qalqalah ada. Ada huruf ha nang kada betitik. Nah, berarti di sini. Nah, apabila batasnya melewati sudah daripada tenggorokan ini, maka itu batal apabila kita tagok pulang. Tapi apabila masih di dalam kita masukkan, maka itu kada membatalkan dengan puasa kita. Pokoknya di tempat keluarnya huruf kha. Nah, jadi apabilanya sudah tak keluar dahak itu tadi maka ludahkan aja. Sebab apabilanya ditagok, apabila dikembalikan maka batallah puasanya.